miphun le Chinram Pathian nih thluachuah pe zungzal ko seh ti kha a hmasa bik ah von chim ka duh. Kan biahmaiṭhi ah Baibal ca ka rel lai i cute cu first round ah kan von chim hmasa lai i a pin lei tu cu amah ning in a sining nih a zulh te lai. Psalm number 33 ah Pathian bia kan hmuhmi cu an Pathian ah Bawipa a simi hna miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu mi lunglawm an si ti kan hmuh. Hi ka rel tikah hi bantuk phunphai hi Salm ah hmun li nga hrawng a um. Cu hnak zong cun a tam kho. Keimah nih cun hmun li nga hrawng ah ka hmuh. I hi bantuk Pathian bia ka rel paoh i ka thinlung chungah fek te i a lut i a hmunmi cu aw hi hi Israel le an miphun hna kong he pehtlai in Salm caṭialtu pa nih a ṭialmi cu a si hrimhrim ko. Sihmanhsehlaw kannih miphun zong kan si ve ko ti khi a um colh. Cucu Peter nih hika zawn te hi von la in Peter kuat khat dal hnih, dal hnih caang kua ah hitihin a chim i King James nih kan chim si ahcun asinain nannih cu siangpahrang phun, tlangbawi phun, miphun thiang, a hleikhun in Pathian nih a mi si dingin a thleidan i a thimmi miphun hrimhrim nan si tiah a ti ṭhan. Salm nih a von timi kha Peter nih char in zumtu hna ah a bunh. Cucaah hi Pathian bia ka hmuh ning hi tawi tein von chim hmasa ka duhmi cu a si. Kannih Lai miphun zong hi Chin miphun zong hi nichuah nitlak thlanglei thlanglei kan zoh chaklei thlanglei kan zoh tikah miphun ngan pipi ram ngan pipi miphun tam pipi ram ngan pipi le biaknak ngan pipi nih a kulh in a kulhmi ram kan si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a rak kan hum hrimhrim ko ti hi ka hmuh ning bak a si. Tawite von kir ṭhan ka duhmi cu Peter kha kan zoh ṭhan a si ahcun a cunglei khan a von chim i asinain a ti hnu ah atu nai ka von chimmi bia kha a chimmi si. Asinain timi nih a cunglei a chimmi le atu a tang ka chimmi kha a karlak ah asinain timi um tikah cun an karceh tinak si. Kan theih bantukin asinain sihmanhsehlaw timi cu biatlang komhnak ca i biahmai thi a si. I a tlangkomhnak ca a hmanmi cu atu kan chimmi kha si. Peter nih a chim Salm nih a chimmi cu Israel le miphun Peter nih a chimmi cu kha Salm kha a von lak tikah zumtu hna kong kha a chim cang. Zumtu hna cu siangpahrang phun, tlangbawi phun, miphun thiang, a hleikhun in thimmi miphun ti kan si. Kannih Laimi zong hi zumtu kan si hlan pi in Pathian nih a rak humhak mi miphun kan rak si i Mirang thinlung ah bia chim i Mirang an rak kai i atu ah hin zakhat ah 90 tluk Khrihfa kan si. Caan rau lo te ah. Cucaah hi Pathian bia hi Chinmi kan ca hrimhrim a si ko ti hi kei cu Baibal ka hmuh ning a si i ka pom ning te zong a si. Cucaah Chinmi na si hi i nuam. Chinmi na si hi i lawm. Chinmi na si hi i hngalsak. Chinmi na si hi i uahpi. Chinmi na si hi i lawm Pathian thangṭhat. Zeicahtiah Pathian nih a kawl bakmi ram, Pathian nih a venhim bakmi ram, Pathian nih a hleikhun bakin a thimmi miphun, Pathian nih a hleikhun in a kilvenmi miphun kan si. Cucaah zeihmanh ṭih awk a um lo. Ṭih ding kan ngei hrimhrim lo. Siangpahrang phun, miphun thiang, tlangbawi phun, a hleikhun kin thimmi a mi hrimhrim kan si i an Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi a thimmi hna cu lunglawmmi an va si dah timi hi Chinmi hna kan covo a si. Tawite von pe ṭhan ka duh Salm kan chim caah Salm chungah a chim tam cemmi cu a chim tam cem pawl a simi cu zeidah si kan ti si ahcun ral teinak cu Bawipa inn a si ti hi si. Mi nih cun a ti miphun dang hna nih cun ram dang hna nih cun an vainam hna nih bochan an fei hna nih bochan an rangtum hna an i bochan minung power ṭhawnnak mi tampi ralkap tampi hna kha an i bochan. Asinain kannih nih cun Bawipa kan i bochan teinak cu Bawipa ta a si ti hi Salm nih a ṭial tam taktakmi a si. Cucu kan miphun caah a si. A taktak ahcun ral teinak hi hriamnam in a si bal lo. Bible ning te kan zoh ahcun David nih Goliath a teinak kan hmuh ko cu te. Lungpum te pakhat in pei tei ko cu. Hriamnam fei le nam in a si lo ral teinak hi. An duh ah ṭeng cu zeizat paoh nei ko hna seh ca, vanlawng zeizat paoh nei ko hna seh ca, Bawipa nih a kan bawmh ahcun Lai meithal in kan tei tuk lai. Ti te zong kha vun chim ka duh. Zei ruangah ti ahcun an Pathian ah Bawipa a simi miphun kan si. Bawipa kha kan Pathian ah kan hman caah lunglawmmi miphun zong kan si. Bawipa nih a, Bawipa nih a mi a thimmi miphun, siangpahrang phun, tlangbawi phun, miphun thiang, a hleikhun in thleidanmi, venhimmi, humzualmi, thimmi miphun kan si. Cucaah Chinmi ṭih hlah, Chinmi ṭih hlah, Pathian i bochan, Pathian i bochan hna usih. Ṭih hlah u, ṭih hlah u, teinak cu Bawipa ta a si. Pathian nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak seh. Amen. Kai lawm.